Ian ong·a bika, ampante aro be·en namgiparangba donga ia, name denchima aro ia ki·sang, ki·tingtingni bagana. Iako da·o anga baring bilatiming juice ong·na gita amenga. Juice manide fry ka·gen, deep fry. Dakemina ia ong·jok baring bilati, rong bonga, rasong gitchak, rong gittam, dakemina jal·ik minarako namenga. Da·o iko anga joljol song·angen, rapgen aro bi·chingrang gimik dongamo. Gimikko on·e song·gen, na·simang video-ko joljol niode namgen. Nambegen, video-ko joljol niode na·simang name maiko on·a, maiko on·ja gimikkon chemchem nikna gita man·angen. Da·o ian ong·aha, iko song·gonok da·o. Ready ong·aha, ia mosolarangba, ia rasong gipok, ba iano i·ching, ia jeera powder, ia meat, oh, chicken masala, ia chilli powder, ia samskal, ia gimikkon rate ra·aha. Dakemina ia rasong gipok, oh, rasong gitchakming, ia jal·ik minako rate ra·jok, baring bilatiba rate ra·jok, mo da·o iko song·na gita naia. An·ching video-ko joljol nina. Iko bang·gija pue ra·enga. Iko bang·gija pue ra·enga. Anga da·o ia rasong kamret kamret dakani ja·mano rasong gipok aro i·ching mosola gimikko jroe ra·gen mo. Da·o ia rasong kamret kamret dakani gimin da·o ia i·ching on·atjok, dakemina ia rasong gipokko on·atenga. Iako alamala joljol chakchake on·atenggen. Ia alamala joljol chakchake on·atenggen. Iako. Da·o ia mosolarangkoba joljol ia jeera powder, ia chicken powder, dakemina ia chilli powder, ia gimikkon anga da·o an·tang mix ka·e on·ataha. Iako jroe ra·gen. Da·o ia mosolarang kamret kamret dakani gimin, ia baring bilatiko anga bitchil gale ra·jok, baring bilatiko galimina. Iako anga jroe ra·na gita amenga. Iako baring bilatiko bitchil gale ra·jok, iako jroe gita. Da·o baring bilatiko gimikko ra·aha. Ia namen bang·a baring bilati. Ia baring bilati. Ia do·o ampante, ka·rongti, ki·tingting dakgipa gimikko mix ka·enga da·o. Iano song·atna gita amenga. Da·o iako adita jroe ra·gen. Aro be·eno ka·ringatna gita tariko bang·gija pue ra·kenga. Nangode an·tango dapna gita man·gen. Eba nangtotode agregenokmo. Ian da·o iako name pue jroe ra·genok. Adita be·enni chi pue jroe ra·ani ja·mano chi bang·gija ruemina minatgen iako. Chi kamskapang gita dakanigimin. Ia kamskapang gita dakanigimin ia. Ia chiko bang·gija minna gita ming ia. Ia nok, da·o ia chi tipjokode minaenok iade. Adita ruti jroe ra·aha anga iako. Da·o ia chi minna gita ruataha, da·o ia chi tipi mina, anga iako jokkugen. Jokkugen. Da·ode ia minaha, da·o anga iako dania dongjaimina samskalkosa on·atengjok. Ia da·o anga samskalko on·ata, da·o iako anga mix ka·e ra·genok. Iako anga da·o mix ka·e ra·enga, minahaide cha·na gitasa naenok. Da·ode ong·aha, minaha, anga mai maiko on·a, na·song video-ko nia ong·on, bon·e nibo, forward ka·gija nibo. Da·o last-o anga samskalko on·emina iako mix ka·ataha, da·ode iako sana gitasa naenok. Jerangan nigipa gital ong·engchim ong·ode, video-ko like ka·e donna gualabe, aro subscribe ka·e donna gualabe, aro bell icon-ko sikdepe donna gualabe. Uandake nigipa gitcham ong·engchim ong·oba, like ka·na gualabe, aro share ka·na gualpanabe. Nisoenggipa sakantikon dakemina mitela.